ni mbulu bena katale na kemni na ngoni buli watala kina na itumbu-tumbu ngas ni buli nda samuria wata chuku kina nonta tu channel ngo na channel ni mathematics total la konsep o wambuta me tuna ngole watala na signi ko kona konsep ngo ni indices iyo ngo indot be muri wata chunga me baleta na strand ngo na algebra do taru mai kina na indices iyo na indices ya na plural form oko bakanga ndo tugini mai bakandonga na index ni ndua ndo tugini mai na index yumblete ni lebu bichu mana plural form ngo na kena mbale-mbalenga na indices ngo na power so kuna rida lebu na taru na ngo na ngai ko bangari x ko x ngai baka metuda ke me bakando na power ngo saranga na topic ni indices yo indona ka endo ya buteki chuki na ninda muria na konsep ngo ni indices endo ngana kena tarambu na kena tarambu ko ya mechiko kina na same base ngana ka mo na bagarita na principle ngo ni indices wata usar tu ngana base endo tu le supanda na basis kena bali ke usule ni ndona namo go baga kama sabe 2 cubed 2 to the power of 3 is equal to 8 kento sabuli de chuma na basics mena form 4 ngo saranga no mo base ngo areta ngo kona namba ngo na 2 ngo no mo base kona value ngo na 3 ngo na no mo index kendo to buli da mena form 4 no mo index no mo power ngo no mo answer so ngo no mo index no mo power yana ka tu mure chuko mai kinongo so na indices chuko kina kena lawa yo na lawa ya valid ikoroni baka nga takanga na lawa ya ke kona base ngo o ko metoto wata yana ya buni nonde tu na concept ngo ni indices nonde tu study takana indices o ko base chuko na principle kona namba ngo ko base chuko ra oroni ba tokatonga non tu foundation ngo kona base ngo na namba ngo ke o baka nga takana lawa chuko na indices na base ngo ko metoto wata tolu chuko na kena base okla ngo isuli tu ke na textbook yo to torani to rida mandar to na tolu na lawa ngo korto na 3 laws ndo tuni to na laws of indices au sare de chuma na FSLC orto ngito chunga na lumni tolungo tolu na lawa reda na base ngo bitu na a korani representanga ndo na namba iko lewa nga 2 3 5 sedaba oko embitu nga na ingo ke toto batana base ngo iko sangerani dakaba kona na lawango ke o times ngi toto batana base reda non ru power na power addaki so the powers are added ngana kamo na kila na video ngo kena bale ba biyo kanita ki batotolo sarana na bakasamba na banana nu ke o times iko na add na power iyo ke o divide ri boleh bangun na divide che boleh bangun na divide mendo numerator and denominator ke o divide minus na power ngana kena raw sara ke times add na power ke minus ke divide ke minus na power yo ke chiko na bracket reta na bracket ndona base ndona power chiko lomni bracket iko na multiply na power saranga na tolu na ka ke tu mo na muri chiko so non tu tips o vina kata chiko mo ena bernin tu da kaba sona taru o vina kata chiko menda tu kela chiko nada bo suchina ka usangi bande otaka amine dogo nada bo tukun ke o times da bo nada ka na power o add ke o divide o nada minus yo ke o chiko kina na bracket o nada multiply na power right saranga ka mo na ranyo krem tak so understand tak ino no muchiko ui korani da kaba chuka na times add na divide minus na multiply ke toto bata na base ngonga naka koranyo activate takina kona tulungu saranga ka ori boleh manda non tu tips non tu tips anda butungur are na ngona times da bona da kaba no muchungo bo se chuka na ndeli pause sena no index kena bala ngona iko multiply add na pause ngona divide minus na pause ngona rede chike na bracket multiply na pause tulu saranga na kango ngengito kina na taru dola ko mena FSLC kena bale ngona ka ko tuno na baka sama ko set ki pepa
Reda non to flowchart, reda non to flowchart. Kembali sember new tarana lawa, nada bana mataini criteria. Mataini criteria is to get a same base. So orto na karto na dakaba, orto na vada. Dakaba na taro me vida latina base. Atorao. Na kenda sabi babuli dichiko, lako mo master yo madam may tukuna. Ni multiply me same base. So na examiners na karto dakaba me vida latina base. Saranga na non-ratu strategy nando dakatepa. Kaya ka kenda sabi babuli dichiko may lumani classroom may tutuwata na base. Na only way to upset that, nakangay ko na rin iba may badala na concept ya. Mo ba vidala wisuta ka na bisa, me vimbasa itu. Kaya ko may na bisa me ro vidalati. Ya sara na inakini ninduda ka na pepa. Kaya balimbali kertu base 2 kongo sana 4 do virtu sana 8. So turi demanda na dabo so china basis o be warta ka bekende to na video ngo na dabo so china bimbi na ndindi ni basis morni already chiko na power of identification no sando base chiko me vali bunon to video muy ko reda raw turi demanda so na ndindi ni basis. Okay redango ayo ya donga bena 5 beto bambuta sinindo na exam na walu shungo na ko me da kapsar ndo na pauliv redango da kapatunga redango 2 to the power of 1 2 2 square de 4 ngoko base 2 reda keda na numbers kede ko ra base 2 ngorin la ko 2 6 64 inge la ko tala 128 awna sini be la ko ya do mandanga na 5 reda na base 3 wa be kanite ko mandanga orto keda na numbers ngo mena base 1 na 3 la ko sumai la ko mena base 4 reda na 4 16 64 ira keda ngo kena base reda na 5 Aunque reda sendo ala ko mena 6 7 o simbir ni reda ndona pepa erto wantang na B6 B7 betsaru namba liliv but na sini taru weekend tu menda tu na reda ngona wosene roren tu rintu kono ko category 5 nona cyclone wandu bulong ngosa category 10 bek ortu ndu reda suli to ngamor tu ortu gitu chunga ke 2 3 sono ngona 2 4 au reda ndona mbake ala ko to menda na 5 ortu gitu chunga ke kalalai kenan bali Oiko na rauni waka yang atangana lawa from the lowest base. Kena balik kyo base 2 au be redir keda ngo me base 2. Iko mo bola na deti 2. Mo bola as a 2 5. So no one structure taking na taro. Oiko na numui taibo oiko mo bola na namba libungo baka na deti 2 me base 2 according to the lowest power. Ortu keda na namba zungo oiko mo bola na base 3. Au redi chukuna biamba kibaya. Ortu keda ngo me boleh ba base 4, ortu ngo base 5, base 6, base 7. Wasar tu ngana kena duda kana na taro na FSLC. Yortu nirtu umbita me bango na taro. Kamu tanga ke umbita kendo na taro. Umbita ma de okay 4. Bita kendo na 3m plus 1. Bita na 4. Nango na ungelan de mekinike. Au sarani base utak. 64 to the power of 2m. Kamu tanga ke abatungo. Laku tu mendona baking ke abatungo. So orto satu kuna tu mendona hint. Na hint iko reda na 464 reda kento chiko na na cluster. Se tu na ndona kumu ningo. Ndona community ngo. Kento chiko na lo munimba ni ba kento tu ba. Ken bal sa se tu na ba. Spoiler chiko ke nada. Spoiler chiko ke nada. Na 64 reda mbate o sindra ni add takana pango even though you are multiplying. Balata nada ba. Non to lawa daba tu non to lawa non to flowchart listen to flowchart o ya urani wantak ngana lawango ke bakaye daba to batana base atoro ya saranga na ya buni FSLC orto lako mainge upset tak ngana base ngo orto babi dala titak so non do ritabi oi ko bateke yau nangone sulu meki nandona taru daba moda kaba wala kona spoil juga kona base ko base libu iko nge wala merani to batana base So lista le non to 60 fungo kembali ke wada kaba na tarungo kama dangango ala komendo nembaki bito toka na fungo sana vo 3m plus 1 kada kaba ndola bandona bracket okay 64 lista le non to biso 64 kweda 4 cubed toro 4 to the power of that 3 iko nge imbitike sa susumi taka na 64 kona 60 fungo bito chukuna 2m ko nga na 60 fungo kona 60 fungo kona 60 fungo iko sa bola bada sa da banona base bo according to base yo ko 4 to the power of that iko sa bola ko 4
to the power of 3. You read that? Yeah, I read that. Okay, now on sa 4 to the power of 3. Iko sa lisu talive non the two lao. Okay, dava tukuna non the two lao. Tukuna non the two lao ke u reda na bracket. Sa tutu batana base, reda. Ro sa 4. Sa chungo na 4 na 4. Yeah. Non the two criteria. Sa same base ya. Ngona nga sa same base. Rao saranga ni the rumbi urtu ke na laungu. Kento sa kala chu ke u reda na bracket, dava na dakabe na power. Multiply. Asara na the rumbi ki. Okay, multiply takana viringo. Dava na 3 times 2 multiply rona pango. Ngo kengo. Dava na 3 times 2. Okay, 4 3m plus 1 into 4. Dava na 3 times 2 6m. Arida. Rongo sa times 2. Kembal nongo na nga times sa add sa non rupango. Iko ren imbite tu ke edike se volanga bandua. So ndo imbite vertono ni kuni disturb takano working. Tauri rona pawango ed toko sandongo nge wanta ke no skills ni algebraic equation. Bitir to wango mbete me kuni wawo so vena no working tungo. Re ribina ka chukume o kondo maka taka chukume no pep. Iko tori rona pawa. Okay, when you multiply, dabe tukuna na multiplication. Dabe tukuna on tola ni multiplication. Tuno ko na ona o multiply kina e o daba add takana power. Kendo kla times means add the powers. So add tigrona pango. Ka ron da kaba iko ditua. Wala tongiki. So ona bola ke 3m plus 1 and on a power ge add takaba tekena daba 6m. Bichiro wa tiki mango kuni wa so siki. Tori ro na power sere da iko dil tak chungo no mu powers. Okay, to sa add ukeu. Reda na 3m plus 1 6m. Dono ngoni bono libu ndo tala ngoni bono libu. Rona kaibata. Rutungo 3m plus 6m. Au sarani add tigirongo 3m plus 6m. Haro? Okay, oda ka manda nga meta ni basics ka oda ka bona bichiro bata manda 3m plus 6m ge chukona plus 1. Okay, da na 3m plus 6m. What's 3 plus 6? Right, 9m plus daba plus 1. Harida. Nangona sa rao kina na mu power. Iko sange lisu talebe na mu working nga ko ala ko chukumai. Harida. So in other words, iko deflect tak. Tora libe na traffic, mbete na traffic ya saru ibuno soso. Kuni wa spoil takaba soso ndio nange idhala tali. Iko kote no mu power ba tiki ndona sana. Sa takabe keda na algebra kona video ni algebra kona kaibata. Beniro bata ange lisu tali. No mu chukum bite chuka no mu base 4. So ndo lenga tali okende tu ke nge 4 ke ndo tali kana 4 times 4 ndo tali kana 16 iki. Ngaro no chuka edhala ya yuk sinro nyo times takana 4 kana 4. Bita chuko nga na same base. Ondo reda bali bundo makatakana pep. Kenda tu na ngoni tu ke nge ndo lenga tali okende tu ninde tu voko tu vena ro. Siang ike ni same base dhaka nga na pau. Okay, kento sa add ngo 3m 6m lako mengo ditu adaba nondo tu ansa. Iku sange mbite ke 9m plus 1. Harida kena rao na matangali example. Asara na kanduda ngo na ya busaranga ni FSLC. So nango na daka na FSLC iko morida orto no sule mendo na hint sin renjang. Ona warta ka manda bekento sona past papers. Mi sule ngabi ko sona insight. Torida manda sona past papers. Gori. Reda na 2008. Dava na smallest base. Ngo gitu chukuna base 2. Congo base 2. Ode na spoila. Base 4. So dava na nomu itabika. Base au taka na 4. Reda na 4 chukidango. 4 is equal to what? 2 squared. Asaranga na kena lawaki. Reda na 2012. Base 2. Ode timbadi spoila tali. Badi spoila tali na 4. Reda? Reda kena roro. 2017. Reda ngo. Base 3. Tosangi tungo bena 3. Endue 3. Endue dava. Endue 9. Reda na 9 nambe toka. Arida? Okay, tulis tala 2011. Base 2. Mini 1 is 2. Ode na spoila chuka na 8. Reda na 8 tongo. 8 can be written. Reni bola iba 2 cubed. Azara. Okay. Reda tala na 2016. Dua base 2. Adamango. Base 2 tali. Reda namba kaya 2, 3, 4 chunga. 2018 sange mbasi ketumo base 5. Reda na 5. Na 5 toge rango. 25. Na dama na 25. 25 e 5 squared. Areda. So na kamo da kaba oire keda na base lebu chuka ya. Iko mo reduce tegirtu. Mertu ririba kana base. Okay, tu sana boro da kaba mendongo sona taro. Aset ya. Tu na da kaba keda ngo. Ubina kata menda tu na da kaba keda. Mbata na kango iko mo go through the mill. Practice. Kuni taro biku. Iko biang ngule na ba replay takatan la video ngo.
but no muchiko yuko na sianga wakando ni quit watu sa chiko na kabinaka but na kalu ko en ndambi chuka nondo to confession iko mo confess taka chunga na binaka vitali kara vitali ndrendre ena lomani ndrendre iko ndono mo ndrendre chiko no muchiko kako wakando ni ba bebe kumata dona scripture ndo wachingo na Nehemiah 8:10 the joy of the Lord is my strength iko mo maruta ka chiko na kango nangoni ko maruta ka chiko na daka bana problem geo kinda dalanga iko sana overcome iko sana conquer taka na concept okay to daka manda orto kedengo okay redango la komena 2008 okay iko sarida redi ketana tu ya etana tu ya na fo so na kamoda ka ba iko na bola na fo reda na fo o ko toto batanga na dawa nondo tule ko batanga na 2 squared c'est 2 times 2 so ya sara na kamono so sumita kamono da ka ba iko na replace taka na fongo ko ngana fongo iko mo bola na fo es dawa es 2 squared hareda yo ngona kena lawaki na ngono iko mbite kina na 2 squared na ngoni ko substitute taka kuningule da mo mbita na dawa iko mo mbite chiko na bracket so ndo ngule da ba juga era la nga bola na 2 squared so no ngoni ko introduce taka kona 2 squared ngore da mbita na 2 squared membi undona lo ni bracket okay 2 squared mbite juga nona pa da nona pa itu mo n plus 1 sar to nga rono roya 2 squared ko ira na da 2 into the 2n plus 5 pada matata sechigo okay daba sona da kabege okay nada batukuna nonda tulawa daba tukuna nonda tulawa ni mets iyo nangona nga already kina na bracket daba ndo da kana ngona already kina na bracket means times so kai iko na times iki so ke nangoni ko times da ngoro le root so ni ko la ke iko na expand iko na expand ke na times mbeta na tungo multiply takabena n na 2 na multiply takabena 1 iko na expand tak okay so what's 2 times n 2 times n nada 2 times n is 2n multiply taka 2 times 1 times 2 corri 2 squared 2 into 2n plus 5 reto ka yo reda lebu tu kena style ke ike sa no mu creativity eso erando bina kata me solve taka kede yo undo ro reda tikirtu mandanga idaki merindra ro to biko tikirtu mandanga idaki rona pause idaki no muchuko niko multiply da bandu taka bena power kento sa kala chuko da bandu taka niko multiply no muchuko no to bis niko multiply iko da add na powers times means add in the powers so ya iko na taka biki 2n plus 2 so iko rendi tua ko tu no kuni ma soso la ko kebe no mukai sa no da ka no pa okay 2n plus 2 ana paongo add taka bataka na plus 2 kento sa buli chiko rongo ro kai bata sinreni add na 2n so da wana 2 plus 2 2n plus with 4 kembali nyu sana la ko merango ko ida kengo nyu add taka no pa sana da 2 into da 2n plus 4 Chukungira kona 2 into the 2n plus 5. Wachunga. So ka ranida ka bongo iko ranio subtract. Subtract non rupa usurungu. So ortundu split takatali. Batau tu. So no option ni chukubigo okay subtract non rupa us iko nada ka batalna algebra. O nada ka bi ko rona style ki. To da ka mandando na method okay method 1 go. To boleh mandana method go. Tona method ile butu na kena method okay torna pau nada bona lawa ni maths na ngoni ko rede kena indo eda kendo ira ni ko divide nada bona bali divide no divide minus the powers so yana kai ko nada kabiki torna pau ngo okay so nembito ngo 2n plus 4 minus ada na pau irango 2n plus 5 aset okay, no mucho yo dona kena lawa ki so do dala sana ke no mucho dona invisible one chungu kona negative one ya kwa iko monada sempre no minus iko moda expand takarolo kuni muli da mo expand takaro na pa so sana bango 2n plus 4 minus 2n minus 5 areda o cha sangi songo nirto na kaibata bichirto bata na kaibata kembal reda dono bongo roso tabata
Nangoni ku kuchko kina ku tapate kena sign. Kintu sabuli di cuk men algebra numu cuk numu algebra. Tn go la ko pate kena tn. Bitiro bata. Sanangi daba. 2n minus 2n. 4 go bitiko chunga 4 wo chuko nona kaingo na minus 5. Set. Okay, 2n minus 2n sana daba. 0. Ruby cancel taki rongo. Set. Sange buang na daba. 4 minus 5. 4 minus 5 ya daba. Negative 1. Asara. So numu anjiki 2 to the power of negative 1. Asara. And on a method I got an imbitaba. So iram dube ko telus talana power. Kintu sabuli de chuko na metsa. Ki kubina kata me bisa una sign ni power. Bisa utakana nona location. Ngoni chuko idake ko positive. Kaurenda ka ko chuko mera. Bichko mera ko sana 2 to the power of positive 1 or half. So and on option. Don option talango method 2. Buket tunggo bekem don option. Kem dongi indingi dinga. Rangone. Yo, bunga. Ada ngo tulis tali ke kona 2n plus 4. Na 2n plus 4 go iko reni split takiraw. Me bakanga na times So reda ngo na split taka. Reda na 2n plus 4 do bangoret. 2 into 2n plus 4 kondo reni split taki. Ko bakanga ngo 2 into 2n times 2 into 4. And dona kana bolo iba. Kona 2n plus 4. Koira Koira nada wana kochukira 2 into 2n plus 5 atau tanga 2 into 2n multiplied by 2 to the power of 5. Isari ba? Kesa Ruby cancel tek ngaran go. Ruby cancel tek rona 2n. Yuk sangi minus tak rona 4 kena 5. Daba na 4 minus 5. Kento sa kalaj. What's 4 minus 5? Kena minus. What's 4 minus 5? Right. 4 minus 5 ya daba. 4 minus 5 negative 1 talaga. Talang dono ops. So lius tali ke rongo numu ansa talangango. Edi rotu to watatu. So ya sona method di goren lakaba. Wata unga biku ngi numu nendingi to lakaba talindua. Merani wakota chiko na wakasamango. Okay, nguri. Go kola komena 2012. Right to scan takan on the two base. Na minding kenda to bangkara o di nada. Ni inferior base. Reda mbadi spoil tal tungo na fo. Kento sa kala chuna daba non tu fo ndo bole ba daba na fo na fo e toto batanga na daba na 2 squared so nango na udingi makakina na 2 squared kuni mule daba mombita na daba mombiti kina ndo na bracket asara so usana daka ba ka ona daka ba ona replace taka na fongo kona fongo sana mbiu kina na daba na 2 squared yo nango na umbiti kana 2 squared na daba me bain taka chuko ndo na bracket so umbiti kina no 2 squared biti kina no n plus 1 plus 2 squared over 2 into the 3n plus 3. Yeah. Harida? Okay. Dapat tayo na next step. Nangon beta nangon nga ikoredekin na bracket. Katarap sa ramen na expand. Afa sa rekin na mo expansion. Expand sa rekin ko. Expand takirto na namo siya. Multiply sa rin lama. Dapat na 2 times n. Dapat ko 2 times n dapat. 2 times n 2n. Ona na 2 times 1 plus 2. Sara nango na kita ngoro sar tu ngaro na rongo. Kenda tu daka chigo be kona spoiler. Beto ko indui chigo na base. An objective. We have to get the same base. Na base me tutu bata. Narani tungirani activate tak. Kona lawa ko sa sulitumay. 3n plus 3. Right. Arida? Ke ko sarani ko chirtu ke demandwa. Ada beto daka mdona method. Tu daka bangabando kimbeta usa babuli di kemdu chigo na algebra arani daka kita ngabando na algebra ike ko talini wali chigo ni korani tungai ke sambe bichirtu ke desariki sa algebra sariki no rongo ro times kembali ke times da bona daka bebe non rupawas ala ko sariki okay usana di tu manda bite ke tunga bongo ngo ko talini ka amu ko sariki na algebra okay 2n plus 2 ni times ko na daba add plus 2 areda Ocha sangi minus daba. Daba na minus daba. Kona 3n plus 3. Arega, muku keda nga bandua. Add dona pao, add, daba add kina, beteni times. Ocha sangi divide, ona daka wana minus wena, power. Ya. Ala ko sarike sa, ala ko sarano mo, derumi sarano mo algebra. 2 plus 2 evit. 2n plus 4, kongo expand takatale, kona negative 1 minus 3n minus 3. Bini wata oroto na like terms sana bike na 2n nona kai na daba 3n plus 4 daba nona kai minus 3 ya
Sange bichi rongo 2n minus 3n. Davana 2n minus 3n negative 1n. 4 minus 3 vida plus 1. Ya. Sa o chi saranga sa ambiu tali kena no pau. Biu tangana 2 ambiu saranga kona negative n. Negative n plus 1. Ako saranga no mancha. Ruta saranga. Ya. Tapi ando talana style ni method. Na minding main doang na bis. Kuni lang kata ke kenabo. Ako saranga no mancha. Iko ngere ni be kotu sumbu talamena 2n nange nge numuri. Na minding ako ya. Kwa mendichu. Set? Okay. Toda ka batalin doy. Kere rango ko la komena 2016. Badi la ko tala rada na 4. Dava non to base 4. 4 e toto batanga na dava. Na 2 squared. So kamoda ka wiko susumita ka na 4. La komena 2 squared ngo ko mi susumita ka kono fungo. La komena 2 squared ngo ko mi mbiulo mo. Mi susumita. Kento sabuli tsumai nangoni kombitikina dava mo o come incluse tegitu na dava incluse tegitu na bracket. So turmena foya na spoiler bitiki bracket 2 squared chunga na nona pau ka na dava 5m plus 1 set chuko ko chugira biti ko chugira me sar chumanta. Kento dakika. Okay, yau satu nuchi nangona nga chugna bracket turmena pawaya iko na dava expand. Kunumule dava mo expand ta kana bracket. Okay, to expand ako dava na 2 times 5. 2 times 5 na dava 10m. 10m dava na 2 times 1 2 over 2 into dava 9m. Okay, dava na kena lawa. Kento sa kela chukna dava na lawa. Na dava na lawa ni nondo tu kangu. Nondo tu lawa ni indices kyo divide dava na daka. Kyo divide iko minus takana pause no muchuko. Nyo divide you minus the pause. So ka na daka ke iko ditua. Kuni wao soso iki. Ditua ko tamisa nandongo no no pause. Taka ngabe no no pause ko solitu. So na ditu iki ona daka mandanga na pau ko chikidaki. Minus dava 9m. Ya. Kento sa buli chumai rongo roke bata. Eda na boingo bunteli bungo 10m do talangon teliwa. Songo ni robata. Kembali kota na minus 9 ngo bichiko bata kena 10m. Lako 10m minus 9m ge plus 2. 10m dava na 10m minus 9m. What's 10 minus 9? 1 nga say m 1m kota mina plus 2. Numu ansam. Gona ansay num pau. Kembali kongi equals kumengo equals numu base 2 numu pau ngo m plus 2. Asara numu ansam. Arate kana roro, so ngo isona tips mo sulubiko. Kuni wao soso taka numu pau iki. Iko kutura numu pau massive power. Takaba numu skills ni algebra. Nangona tiku wuki na nondo tu videos ni mathematics ngo. O tiku wume na algebra. Betana algebra ko tunu chuko kona ya buni bal. Kona solving. Kaya ngo mbadi tuike bene indices. So iko kotanga mero na pau ngo ditua tiko iki. Nangona sa andona ansa ngelisu telemai. Koi base 2. Okay, toda kapitaling dongo, abo ngai rona taro. Taka mai rona taro, toda kapitaling go rongo. Ngo la komena 2017. Eda na 2017, eda na diri. Ara, yo kanito na daw, na 9. Kala ko wase chuko benondo 2 bases, eda na base 3. Tawa na 9 tungo. 9 e toto batanga na daw, 3 squared. Go ri saranga. Ko na 9 go toto batanga na 3 times 3. 3 times 3 and 9. Ebide na 3 chukina, e rua. 3 squared equal to 9. So ya saranga iko na tur na 9 go. Ge imbiti kina na daw, na 3 squared. Mera ni tutu batana base. Na lawa kini kango me tutu batana base. So iko mbita ngai ka 3 into x plus 1 e toto batanga na daw. 3 squared. Ready ke sa tutu batana base. Nango na ngai tutu batana base. Equate ta kina pause. Equate the pause. Ko tugu no juga. Ke sinya nga tal mo cancel. Equate ta na pause. Iko solve chuko for x. Equate ta na pause. So iko ditua ko tamay na pause. Sa tutu batana base. Drechi ronga na pau. X plus 1 equal to dawa 2. Tu tal may na wabu may bango cross. Takosawa na wabu. Reda ngo ko na plus 1. Ko kintu bulit sumay. Plus 1. Takosawa na wabu. Dawa na opposite ni plus 1. Right. X equal to dawa 2 minus 1. X equal to dawa. X equal to 1. Num answer. Harit.
kona same base nga kona principle ya ko tukuni chuko areta na solving na kona takoso na wa ko kento ta ka buchu mai era ko buti vati ke de jungo ngona mo iko mo polish up ta kana mo algebraic skills okay to sana ka bongo kono uchuchi non tutar okay non tu uchuchi tar ni video ngo ona wanta na tar ko la ko 2018 meto ko chuko na base 5 kento sa kala na base 5 osa warta ko chibi kento era ngo kona base 5 ngo areta na 25 ko 5 squared kona 25 kembali atau tanga 5 times 5 eba 25 vida na 5 juga erua kono ko 5 squared ko base 5 juga so me bakanga no tu previous example kento na susumi taka kona 25 ngo bete merani toto batana base bete kendu indu juga na base iko na sinrani wan taka kona lawa ko kento saraka bachuko non da tu lawa so iko mo replace taka okay nangon yuk satu rumah na 5 squared ngo bitike na tabo tukunu chuko yuk sandon mo ketson nangon iko tur rumah kinan dona cluster bitilom tabo na include tak right bitike na tabo na bracket numu chuko bracket tarap sarame na expel kala chuko na steps ya ke biu na 5 squared biu dona bracket 5 squared chuko na x minus 1 ngonongo sara video tu nga kona denominator ko isini takap tundon ka kenda tu takap ngabe kango uca muri mena tabo tolo yuk sandon mo ketson go muri saramena daba expansion wanabu kona tu mukuchir tu keda meloma muku meloma na tu ya so 2 times x daba 2x 2 times negative 1 daba negative 2 over daba over 5x daba songi tu kuno chingo na daba nondo tu tarampu nangona iko divide do minus na pause ngo divide same base kembali ditua fa ke kote kona paongo rana kona mateni paongo 2x minus 2 2x minus 2 minus labana paongo x ora dum chuko ngu pause umbiti ke me kuni wa so so bena ngu woki au bin kata mela ko me kona examina ko makata kan ngu pepa me ko telni confused tali ko rani makata kata la tali ko nanu mu woki nu la ka me fluent me ba ngan ronro chuko me na wai me matata nanu mu steps ke kota me bango no mu pawa yuk sa renre rona kai bata eta na bonim banga ngo onta tala bonim banga tung wana umbichi rono do wila rebongo bichi robata minus 2 umbichi ko na minus 2 ange mu ko chirongo okay da wana 2 minus 1 that's 2x minus 1 x nga se 1x bitanga mena minus 2 amati sartu nganu mu pawa wa kata nganu equal sign me matata no mu working okay da wana no mu base iko base 5 chuko kota mai numu pawa bongo sangin biteke x minus 2 me tini chunga non tu video numu chunga na njine ni kango na practice kena kuni so do wana na bio na owe wandi tikin tu klai tu kuna na wala tambo a righteous man falls down 7 times but he picks himself up again so na failure sindona kana fail kuni lenga taka ke ko adalo tu mai na vida na mbak sauti au sini we to ramen don excuse you gonna failing if you are still down there pick yourself up and walk again ni ko na singa ni nduri da ketel mai no mu pawani healing se no mu pawani no mu konka taka na concept ngo ichi ko no mu nduri da pambotani na boy kurta ka chube kento na kululi